Aro unon ang dake aganchakataha. There are four gospels in the Bible. Sastro Nama Katta kingbri donga. But the fifth gospel is your life. Indiba bongagapa Nama Kattade nang·ni janggi tanganian. And the Spirit of God asked me, "Are you eligible to be the fifth gospel?" Aro unon Isolni Gisik angko sing·aha, na·a ia bongagapa Nama Kattana krama? Because you live for yourself. Maina na·ara an·tangniso janggi tangenga. You are an activist in your church. Na·a nang·ni mondolio bang·a kamrangko ka·a. No place for Jesus Christ. Jadi uni gimin nang·ni janggi tanganio Jisuna biap dongja. You grab all the glory of God for your personal purposes. Isolni pilak rasongrangko na·a an·tangnasa salbake ra·a. Is there any space for Jesus Christ? Nang·o Jisuna biap dongama? As I was reading this five post God in my study paper. Aro iarangko anga, ia seataniko anga donenbani anga poraiengon. I was broken. Anga angni gisikko namen ka·beaha. I committed my life to Jesus Christ. Unon anga angni janggi tanganiko Jisuna on·kangaha. That was the great things happened in my life. Ian angni janggi tanganio namen dal·a ka·o. I asked the Lord, "Lord, you should increase, I should decrease in my life." Aro anga agana, Gitel, angni janggio na·asa barirorochina, angade chonroroangchina. My dear young people, you may be very active in your church. Angni chadambe ripengrang, na·a mondolio namen kamrangko chu·sokatgipa active ong·naba donga. Senior people, you may be giving good for the church. Iano donggipa brigimin manderang, na·simang mondolina namarangko dakengnaba donga. The church may recognize you, what you are doing. Mondoli nang·ni nama kamrangna namaha ine aganengnaba donga. But do you have fresh relationship with Jesus Christ? Indiba na·ara Jisu Kristo baksa chapchap nangrime janggi tange dongama? This afternoon, the Lord is reminding you that you should have an encounter with the risen Jesus Christ. Ia attamchibara nang·ko gisik ra·atenga, na·a ia chakatpilgimin Kristo baksa, chakatpilgimin Kristoko grongtaichina gita. And secondly, gnigipao, Paul says, Paul agana, and from the power of Satan to God. Saitanni biloni Isolona. And he says that from the power of Satan. Ua agana Saitanni biloni. What Satan can do in our lives? Saitanara an·chingni janggi tanganio maiko dakna man·a? He does, he makes us to separate from the very presence of God. Ua an·chingko Isolni sambaoniko chel·atna man·a. That's what he did in the Garden of Eden. Uakon ua Eden barioba dakaha. And he always steals the presence of God and the very best in our lives. Aro indake ua Isolni an·ching baksa ong·aniko, aro indake Isolni namarangko on·aniko, uaniko an·chingko chel·ata. And he will try to settle us in the second best of our lives. Aro indake an·chingni janggi tanganio nambatsranggipa ong·gija una onbata gadango pangnan donatna jotton ka·a. And he will put us under bondage of something in our life. Aro indake iara an·chingko mainiba ka·o janggi tangatna jotton ka·a. And that time we will lose the joy of God in our lives. Aro indake ong·ahaon an·ching Isol baksa nangrimani katchaaniko gimata. We will lose the presence of God in our lives. An·chingni janggi tanganio Isolni dongpaaniko gimata. Then we will go into another mode of dual life. Aro indake an·chingni janggi tanganio indake ong·gijagipa obostana sokatanga. And we put a big mask for our lives. Aro indake ong·ahaon an·chingni janggi tanganio an·ching an·tangtangna pindapaniko taria. And we may not have the freedom that we should be able to enjoy in our lives. Aro indake an·chingara jerangko janggi tanganio name katchae janggi tangnangachim uarangko chu·sokatna gita man·jawaha. Sometimes he can bring sickness. Basakoba ua an·chingna sadingako ra·bana man·a. Sometimes he can put us into some sinful nature. Basakoba an·chingko indake papo janggi tangna dila. Sometimes he can put you into the addiction of something. Basakoba an·chingko maichi, maioba indake, maioba janggi tangna namgijao janggi tangna dilanga. Maybe to liquor. Haida chiring chu·pekani. Maybe to the bad relationship. Haida namgijagipa nangrimaniona. Maybe to the lavish spending of the money. Haida tangka paisako kragija dake jakkalokbake alani. Not faithful to what we are expected to do. Jeo an·ching kakket ong·na nanga, je kamko ka·na uno tik ong·atgijani. Addiction to the pornography. Haida ua namgijagipa noksarangko, til·ekatchani noksarangko niani. We never allow others to see what is in our lives. An·chingni janggi tanganio maimancha ong·ako gipinrangko nikatna an·ching on·ja. We hide everything. An·ching gimikkon donua. Always there is a hidden life in our personal life. Pangnan an·chingni janggi tanganio donugimin janggi tangani donga. We try to live in a kind of a different world. Aro indake an·chingara dingtanggipa bewalo, dingtanggipa a·bachako janggi tangna jotton ka·a. Because the devil doesn't like us to be released from all those things. Maina ia diabolde an·chingko indakgipa namgijaani jakgitelaniko nangnikja. But the good news is Jesus came to release us from all the bondages. Indiba nama kattara Jisu an·chingko indakgiparangko jakgitelatna gita re·baaha. That is the greatest thing what the Lord has done us. Ian Gitel Israelni an·chingna dal·arangko dakgipa ong·a. He came to seek and save the sinners. Ua an·chingko sandiaha aro jokataha papirangko. So that we can free from all the bondages. Jedakode pilak kalrangoni an·ching jakgitelna man·gen. When Jesus came to this earth, Jensalo Jisu ia a·gilsakona re·bao. When he started his ministry, Aro an·tangni kamko a·bachengon. The wonderful Nazareth Manifesto, it goes like this in Luke chapter 4. Luk odhai 4-o Nazareto uni dakgniko aganani nike gnang. And it says that the Spirit of the Lord is upon me. Ua agana Gitelni gisik ango gnang. Because he has anointed me to preach the gospel to the poor. Ua kangalrangna nama kattako aganprakchengna to nongaha, angko to nongaha. He has sent me to heal the brokenhearted. Ua ka·tong be·giminrangko namatchina angko to nongaha. Proclaim the liberty to the captives. Rima man·giparangna jokaniko aganchina. Recover your sight to the blind. Aro kana ong·giparangna niktaianiko on·china. Set at liberty to those who are oppressed. Aro indake jeta man·giparangna jakgitelaniko. Various forms of oppression we see. Iano bang·a bewalo singjetaniko an·ching nika. When the gospel of Christ comes in the lives of anyone, Jensalo nama katta je mandeni janggitani re·bagenchimode. Gospel always confronts the evil things. Ia nama kattara pangnan ua namgijarangko nike waratchaka. Gospel always confronts the evil structure. Ua nike ua diabolni pilak dakanirangko ua pangnan chagrok ba nike dakrika. And that is the reason we are able to see that when the gospel came in our country, Uni misa an·ching iako nika, jensalo nama katta an·chingni a·songona re·bao. And the schools are started in many places. Aro nike skulrangko bang·a biaprangon kuliaha. And I come from a place, Aro indakgipa biaponi re·baa. Tip